Eelmisel korral suures mängus Phil Goffand näitas üles austust Doyle Brunsoni vastu, peletades bluffiga jaotusest Loose Cannoni ja seda Doyle'i lemmikkäe 2 ja 10-ga. Laua suurima bluffiga sai aga hakkama just Loose Cannon. So I guess you do have a 3, huh? We'll go 28. 28 is the bet? 28's the bet. Oh, Ta kaotas küll suurema osa oma rahast, kuid teenis kaasmängijate lugupidamise. It's actually a stone cold bluff. Bill on ringis üksinda raske kaalu meistrite vastu. Kas ta saab hakkama? Vaata kohe. Algamas on Big Game. Tere õhtust, head pokkerisõbrad, televaatajad ja tere tulemast Las Vegasesse, kust me jätkame suure mängu 11. koosseisu pokkeri lahinguid. Alustuseks tuletame teile meelde, lauas istuvad mängijad, nende persoonid, nende nimed. Teie ees on Phil Goffand, $27 700 hetkel punases. Austraalia legend Joe Hasham, $36 700 kasumit temal ette näidata. Scott Seaver, $5600 plussis. Doyle Brunson, aka Texas Dolly, $7700 plussis. Ning selle koosseisu püssirahutünn Loose Cannon, 27-aastane Kanada kutt Bill Given, hetkel $62,000 ja veel 500 pealegi miinuses ja see on see summa, mille Bill loodab kahtlemata plussiks keerata. Ja seal Amanda Ledemani kõrval on Daniel Negreanu. Daniel, so what do you think of the table so far this week? Well, you know, this is like high-end poker. Some of the times on this show we've got loosey-goosey action, but all these guys... Daniel Negreanu ütleb, et koosseis lauas on väga kvaliteetne ja et ta selles lauas kohtub väga kõrge klassiga mängijatega. Ja Amanda küsis nüüd, et tema on tähele pannud, et Daniel Negreanu kardab Scott Seaverit, et mis värk teil on oma vahel? Daniel Negreanu üritab meile selgitada, et ta ei karda Seaverit, ta üritab Seaverilt ikkagi nupud ära võtta, aga ta ei ole lihtsalt veel sobivat momenti selleks enda jaoks leidnud. Aga Bill Given, temal on vaja see $62,500 punasest musta mängida ja kilokaupa veel pealegi loodetavasti. Reeglid Loose Cannonile on siis lihtsad. PokerStars on mängijatele kaasa andnud $100,000, kõik mis nad üle selle teenivad jääb neile ning hooaja kokkuvõttes edukaim Loose Cannon saab PokerStarsilt eripreemiana veel ka Põhja-Ameerika pokkeriturnee vabapääsme väärtusega umbes $50,000. Aga sellest on Bill Given praegu väga kaugel, see tiitel kuulub auga David Fishmanile, kes siin siis teenis ligi $130,000 mõned nädalad tagasi. He was big, 6'10", I think. Trying to think of every tall Canadian I've heard of. I think he was bigger than that, actually. Sõdurid on leidnud taskust Doyle Brunson ja läinud ka tõstega rünnakule. Scott Seaver, tema parem vasakul käel on 8 paariga selle tõste kinni maksnud. Flop 3-3-2, ei ole Doyle'i jaoks hetkel vähemalt väga ohtlik. Doyle teeb jätkupanuse, Seaver maksab talle selle kinni. Nüüd peale lauda tulnud kuute tšekivad nii Brunson kui Seaver. Riverist lendab põrandale emand. Kas see paneb Doyle Brunsoni pisut mõtlema? Tundub, et mitte siiski vist väga. Doyle Brunson panustab $9,000. Üks ülekaart on laual Scott Seaveri jaoks. Samal ajal teab ta, et Texas Dolly mängib väga konservatiivselt ja mängib ainult tõeliste kaartidega ja Scott Seaveril ei olnudki vaja rohkem teada. Poisipaarid toovad selle poti Doyle Brunsonile, vanameistrile, Pokkeri Hall of Fame'i liikmele.
suure mängu reeglid ka teile meeldetuletuseks olgu veel kord üles loetletud. Kokku mängitakse koosseisu jooksul 150 kätt. Enne flopi panustades tuleb arvestada panga limiidiga. Peale flopi limiiti ei ole. Blindid on $200-400 ning anted $100 ning mängijad saavad ennast mängu tagasi osta kuni $500,000 ulatuses. Doyle Brunson 8-5-ga ei mängi. Scott Seaver kuninga emandaga kindlasti teeb tõste. Tõste on $1,400. Joe Hashem mastist 7-8. Kas läheb piiluma, mida flop talle tuua võiks? Maksab selle Scott Seaveri tõste kinni. Daniel Negreanu poiss ja 9 mastist tuleb ka kaasa. Golfand ei mängi ning ei mängi ka. Ei, Bill Given tuleb siiski kaasa. Väga lahtise kaardiga 4 ja poiss. Bill Given peaks oma kaarte paremini valima. Oma hetke nüüd pigem ootama. Given checkib. Flop on 3-5 kuningas. Näeme, et kuningapaarile on Scott Seaver pihta saanud. Hetkel kindlalt seda jaotust ka juhib. Panustades $2,800. Joe Hashemi jaoks oli see panus 1 liiga palju või õigemini $2,800 liiga palju. Negreanu jaoks jälle mitte. Negreanu maksab $2,800 kinni. Given läheb nüüd ära ja jälle on vanad sõbrad kahekesi. Scott Seaver versus Daniel Negreanu. Nüüd tuleb lauda 9. Negreanu saab 9 pihta. See on talle midagi, aga see on vähe, sest Scott Seaveri kuningapaar on hetkel siiski parem. Seaver panustab nüüd $11,600 ja Daniel Negreanu on mures. Aga 9 paarist ta nii lihtsalt ka järgi ei anna. Luges sealt isegi rohkem endale pisut neid rahažetoone välja. Kas kavatseb üle tõstele minna? Kuigi ma ei usuks. Maksab vaid kinni ja nii ka läheb, jah. Riveri kaart jõuab lauale kohe, see on 6. See ei päästa Daniel Negreanut peksust ja peksjaks, piitsutajaks, kupjaks ei ole keegi muu kui Scott Seaver, kes kuningapaariga selle jaotuse on võitnud. Seaver läheb veel kord rünnakule, panustades nüüd vähem kui eelmisel korral $10,200. Negreanu on ka nüüd juba liiga kaugele jõudnud, et ilmselt siit loobuda. Usub praegu oma 9 paari ja arvab pigem, et Scott Seaver bluffib või mine tea. Scott Seaver hoiab jälle oma nina kinni ja ei reeda. Ja Negreanu maksab talle selle kinni. Ja Daniel Negreanu pidi jälle ennast lööduks tunnistama. Kiirelt, lihtsalt käis see ja $20,000 jälle Scott Seaverile kaotatud. Negreanu tuju Scott Seaveriga kahe võitlustes ei ole just kõige parem. We are competition, aggression, trapped, fighting back. We are heroes. We are poker. Oleme tagasi rohelise Kalevi ümber, et kaasa elada tulistele pokkerilahingutele, kaasa elada eelkõige ehk selle mehe võimalikele saavutustele. Talle me peame pöialt. Ja näed, siin ta räägib jälle sellest, mida ta kõike teeks, kui ta raha siit saatest võidaks.
Well, this is probably the only time I'm ever going to have $100,000 bankroll. So it was my life savings. Obviously, I'm not doing this, but where it's a stake, I'm willing to lose it. But hopefully, the fact that I'll have that extra little bit of fearlessness because it's not mine, hopefully that'll give me an edge. Ja Bill Given kiitis siin pisut ka seda võimalust PokerStarsi kulul tulla siia oma unistusi püüdma, öeldes siis eelkõige seda, et kui tal oleks endal nii-öelda kogutud $100,000, siis ehk ta sellega nii lihtsalt ringi ei käiks, kuna paljuski just nimelt $100,000 võibki selliste lihtsate kuttide jaoks kusagilt Ameerikast või Kanadast eluajal kogutu olla. Aga kuna PokerStars on talle selle raha kaasa andnud, siis ta tunneb ennast pisut vabamalt, saab pisut enam riskida ja näeme, et seda ta just teeb. Võtab suhteliselt lahtiste kätega mängust osa. Tõsi, seda praegust poissi 10 päris selliseks pidada ei saa. Hetkel on see isegi juhtiv kombinatsioon. Ja näeme, et Given enam siit võita ei saa, kuna Texas Dolly on kokku saanud masti. Tšekitakse läbi kuni Galfondini kõik. Galfond istub praegu oma 5 taskupaari otsas. Ja panustab 2600. Bill Givenil on praegu 2 otsa reatõmme. Sellest ta nii lihtsalt loobuda ei taha. Mine tea, kas plaanib praegu ei, tuleb siiski, teeb, jaa. Mul on tunne, et Bill Given on otsustanud selles jaotuses praegu lõpuni minna. Tuletame meelde, tal oli alles raha vähem kui $40,000. Praegu on ta sellest juba üle 10 sisse pannud. Selle räige tõstega 10,000 sisuliselt sidus ta ennast selle potiga ja praegu tõesti hõõrub vaid käsi Doyle Brunson, kes teab, et ta on sisuliselt selle jaotuse võitnud. Noh, muidugi, imesid ei saa välistada. 2 kaarti on meil lauale tulemata ja kõike võib ju juhtuda. Võivad tulla majad, võivad tulla nelikud, aga no ta juhib kindlalt ja Brunson tuleb kaasa 10,000-ga, Galfond loobus. Ja nüüd oleme 2 jäänud, turnist tuleb lauda 4. See tähendab seda, et Given on saanud oma rea kokku, lükkab alles jäänud $24,900 sisse, rida on tal käes ja nüüd ta näeb, et Doyle Brunson on kokku saanud masti, mast versus rida, aga reaga ei ole siin enam suurt miskit teha, võiduvõimalusi tal enam ei ole. Riverist tuleb lauda 4, see ei muuda miskit. Bill Giveni jaoks on unistused, lootused purunenud. 27-aastane Kanadakutt läheb koju tagasi. Aga loodame, et see kaotus ei peleta teda pokkerimängust. Näitas ta julget, agressiivset mängu. Ju mingil hetkel naeratab talle ka õnn. Doyle Brunson juhib 55,000 plussis, Joe Hashem 34,700 plussis, Scott Seaver 29,6 plussis, Daniel Negreanu 13,4 plussis, Galfond $32,700 miinustes ja Bill Given on kaotanud kõik oma $100,000 ja sunnitud lõhkumas. Yeah, it definitely was. I was short stacked and then on that last hand I'm down to like 35. Ja Bill Given ütles, et võtmekohaks oli see kaotus Daniel Negreanule. With 35 I'm kind of willing to get it all in right there. Such a tough break. That's it. Yeah. You know, there's 17 bracelets at that table. That is an amazing table right there. Great experience playing with these guys. Something I'll remember. Aga hindab Bill Given ometi seda kogemust selles laudkonnas väga meeldivaks, väga rikastavaks, sest nagu Amanda Ledemangi ütles, et selles lauas istus kokku 17,000 WSOP käevõru. WSOP käevõrud on siis see staatus, mis ilmselt tõlget Eesti pokkeri vaatajale ei vaja. Eelkõige ja ainult tähendab see seda, et tonnide kaupa istub selles laudkonnas kogemust ja raha. Jätkame hetkel 5, aga ma usun, et õige pea saame Bill Givenist tühjaks jäänud toolile uue mängija. Daniel Negreanu on SA2-ga tõstnud 1200, Phil Galfond kuninga 8-ga
maksis selle tõste kinni, et flop ära näha, ka Scott Seaver on kaasas 8 kuningas S on need lauakaardid, näeme, et kahele paarile on Phil Galfond pihta saanud 8 ja kuningale, Negreanu on S-ale pihta saanud ja panustab $3000, tuleb kaasa sellega Galfond, Scott Seaver loobub, halvad uudised Daniel Negreanu jaoks on need, et kahele paarile on pihta saanud Phil Galfond, lauda tuleb 10 turnist, Negreanu tšekib, Phil Galfond nuputab välja oma käiku, teeb panuse $7000. Kikker ei ole Daniel Negreanul suurem asi, aga samal ajal top paarile on ta pihta saanud. Me teame, et sellest top paarist on praegu vähe tolku, kui teisel mehel on kõrvale panna 2 paari. 7000 ja Daniel Negreanu maksab selle kinni. Pangas on $24,400. Riverist tuleb lauda 6, ei muuda asja. Phil Galfond on võitnud selle jaotuse. Kid Poker tšekib, Galfond üritab anda kindlasti sellele käele veel väärtuspanust. Praegu ragistabki ta ajusid eelkõige ilmselt just nimelt selles suunas, et välja nuputada, millise suurusega see viimane bet võiks olla. Teeb selle suurusega 15,500. Pisut enam kui pool panka. Ma arvan, et... I'm feeling a queen jack for sure. That's like... That would make sense. You have queen jack. Negreanu arvab, et Galfondil on emand ja poiss. Queen jack for sure makes sense. You know, float and hit straight. And then bet and bet. What else? Pocket 8s? Tasku 8. I don't think you do that with ace king. S kuningas ei. You do that with ace 10. Negreanule käib peast läbigi, King 10. et Galfondil võiks olla 8 ja kuningas. What the heck is it? Feels like queen jack or not queen jack, like nothing. But what nothing does he have? Negreanu on praegu sügavalt mõttes. I'm confused. Et on kas poiss või emand või siis mitte midagi, aga mis see mitte midagi on? Yeah, 15. Ja Negreanu tahab selle tulemuse ikkagi enda jaoks selgeks teha ja ära vaadata. Maksab selle 15. Kas ära? Those both make sense. There's no draw here, which means you're more likely maybe to rep something. I've made worse calls. Queen jack pocket 8s or I think I win. Nii ei ole, Daniel. Queen jack pocket 8s. Sind võidavad ka muud kombinatsioonid kui 8 ja poiss emand. Maksis selle kinni. That works too. Yeah, that one I didn't have in your range. Absoluutselt. Negreanu Nous ütleb, et sellele käele ta isegi ei mõelnud. No, see, it wasn't, because he had king 8. Korralikult sai vastu pükse praegu Daniel Negreanu ja korraliku panga teenis Phil Galfond. Endiselt oleme veel 5 selles laudkonnas. Aga eeldatavasti siiski 6 käsi meile peatselt leitakse. Daniel Negreanu siin siis teie ees suures plaanis. Just kaotanud Phil Galfondile suure summa. Ja vaatame nüüd pokkeri näo taha ja palume Phil Galfondil selgitada, kuidas ta näeb seda eelmist jaotust. Call on the button with king 8 offsuit. Daniel and I are very, very deep. I think he has somewhere around
230,000, and I felt pretty comfortable being in position, making a lot of moves post-flop. So I was happy to see a flop in position and keep stacks relatively deep. And Scott called from the big blind. Flop was ace, king, 8, so I flopped bottom 2. Scott checks, Daniel bets 3,000. I don't think he's betting many kings or 8s or like pocket jacks or anything like that. So I think it's like an ace and then a lot of air. I'd rather call, either let him keep bluffing, or if he checks and I can read him as weak, bet and have him call me down. Scott folds and turn comes 10, still rainbow. The problem for me with this turn is that no draw missed. I realized at this point it was going to be really tough for me to get value from an ace unless Daniel gives me credit for being able to turn a hand like Jack 10 or Queen 10 into a bluff. Daniel checks, and I really felt like on this board, and given how call-y he kind of expects me to be, he would bet with a better 2 pair. I did think it was possible he was check raising with a big hand, but I thought most likely what would happen is he would check fold or check call with an ace. So I bet 7,000, and he calls. Daniel and I have played together a lot, and I think we know each other's games pretty well, and actually in some ways have kind of similar game. So I think that adds a lot of interesting layers, especially in this spot where it's a spot where I shouldn't ever be able to be bluffing, and the river is a 6 of hearts. Again, I thought it was a really tough spot to get more value. I fired out 15,500 and kind of just had to hope that he would give me enough credit to think I was bluffing there. Feels like queen jack or not queen jack, like nothing. But what nothing does he have? Queen jack, pocket 8, so I think I win. Okay, what the heck? Let's go. King 8. That works too. Yeah, that one I didn't have in your range, but it works too. And he did end up calling, and I won, so I guess it worked out. Ja kena toreda ammendava selgituse andis siis sellest võitvast käest meile see 25-aastane high stakes pokkeri spetsialist. Ja nii, nüüd istub meil siis lauas 6. mees, Aaron Jones, 23-aastane Indianapolise mees, kes siis on õppinud Butler University's ülikoolis, aga täna teenib raha pokkeri õpetajana ning ka mitte kehva mängijana on ostnud ennast mängu sisse $100,000. Scott Seaver piilub oma lehti nüüd 2-7, sellega ta ilmselt mängima ei hakka. Joe Hashem 9-7-ga ka mitte, Daniel Negreanu aga mastis 7-8-ga mängib. Phil Goffand, S10. Teeb tõste $3,800 ja nüüd teeb oma debüüdi selles raske kaallaste lauas. Aaron Jones loobub. This is so unlikely. Texas Dolly on leidnud teist korda järjest juba selle teleõhtu jooksul õngekonksud, ehk siis poisid. That's all I've ever seen him do. Really? That's a sign of a good player, right? One person thinks he's tight, one person Ja mida Dolly teeb? one person thinks he's aggressive, one person thinks he's Brunson maksab Goffandi 3,800 tõste kinni ning kinni maksab sellega Daniel Negreanu. So you don't have to worry about that. See, even these people come to the game. 6-4-10 on flopis. See tõi paari Goffandile. Tal on väga kõrge kikker, aga ta ei tea, et Doyle Brunsoni positsioon on hetkel oluliselt parem. See tõi ka auku reatõmbe Daniel Negreanule, mitte küll mastitõmmet. Doyle Brunson ründab edasi, panus $9,200. Kas läheb siit Negreanu püüdma? Meil on 2 varianti, isegi alumine auk ja ülemine auk, kuhu seda masti osta. Otsustab praegu veel ühe ringi vähemalt kaasa teha, ühe tänava vahe, makstes Doyle Brunsoni tõste või panus $9,200 kinni. Goffand on pihta saanud hetkel lauas olevale top paarile. Vaatame, kuhu viib see tema. Maksab ka Doyle Brunsoni panuse kinni. Pank on juba ligi $40,000. Nüüd tuleb lauda 2, see ei anna kellegile mingit abi. Doyle Brunsoni tuju läheb sellest 2 vaid paremaks. Ja Doyle tšekib praegu, võtab rahulikult. Tahtmata reeta liigset tugevust. Negreanu tšekib järgi.
tšekib ka Phil Galfond. Riverist tuleb lauale 3. See ei anna ka suurt kellegile miskit. Näeme, et Doyle Brunsoni poisid on selle jaotuse võitnud, aga Brunson laseb musta töö teistel ära teha ning tšekivad kõik ning nüüd näidatakse teineteisele kaarte ning Brunsoni soldatid võtavad siit selle ligi 40 000 panga. I really thought you might. I really could. I know. No more of those hands. God, so frustrating. Ja Daniel Negreanu hakkab vaikselt frustreeruma. Ja näeme kasumi, kahjumi tabelit peale 77 mängitud kätt. Doyle Brunson juhib 87 600, Joe Hashem 37 ja 100, Scott Seaver 30,6 kasumis, ülejäänud 3 mängijat miinuses. Ja siin kolleegid Chris Rose, Joe Stapleton, kes annavad meile pisut statistikat ja analüüsi nende kätte taha. I know I sound like a broken record, but I just love looking at the VPIP. As you can see, all of our players are within about 5% of each other. Vabatahtlikult panka panustatud kõige enam Phil Galfondi poolt. Scott Seaver teisel positsioonil 39% ning ülejäänud mängijad on suhteliselt sarnased. And OMG, Phil Galfond has been by far the loosest Phil Galfond on kõige lahtisema käega mängija selles lauas. Thanks to his $500,000 buy-in. His confidence is apparent. He's raising more hands than anyone else is even playing, raising every cutoff and button when it's folded to him, and when he gets to the flop, he's generally willing to stick around even when he's not the aggressor. Now, so far, all that aggression hasn't quite added up to a profit, but with Phil involved in so many big pots, he's just one monster away from the win column. So, Joe, if the aggression isn't exactly working, how are the tight players faring this session? Pretty well, actually. Let's look at some numbers for our two tightest players, Doyle and Joe. These guys are ranked lowest in almost every Joe category. Hashem, Doyle Brunson, kõige kinnisemad mängijad. Second there, Doyle is up over $87,000 and Joe is up over $37,000 right now. Ja näeme, et konservatiivsus on praegu edu toonud. Doyle and Joe don't feel the need to mix it up as much and are happy letting the younger players take the lead. So, Joe, with the loose cannon now gone from the table, how do you see things progressing from here on out? I think we've already begun to see signs that the table dynamic is changing. Now that there's no obvious soft spot, the target has to go on someone else's head. When there's someone in the game who doesn't play at the same level as the rest of the table, you have to play mostly straightforward against him or her to get value out of your hands. But when your opponents know how you play and can think on your level, things start to get very complicated, and that's when strategy and leveling come into play. Everyone in this game thinks they have an advantage over the rest of the table, and the wheels may just come off as these masterminds attempt to outdo each other. So prepare to see a lot of high-end poker for the rest of this week. Poker purists, stay tuned. Jääb üle nõustuda Chrisi ja Rose'iga, tõesti tipp-pokkerit me selles laudkonnas näeme. Kõik need mehed on enda arvates geeniused, nii nagu Joe välja pakkus, arvates seda, et nad teavad mängu teistest paremini, oskavad vastaste käike läbi näha, neid ette näha ja ühel või teisel moel siis nagu Joe väljendus, näeme me varsti seda, kus kellegil nii-öelda vagun rööbastelt maha sõidab tänu sellele, et ta valesti oma jõuvarusid hindab. Scott Seaveril ei ole vaja aga mingisuguseid jõuvarusid hinnata, kui pokeri jumalanna naeratab talle sellise taskupaariga nagu need praegused kuningad. Negreanu on läinud tõstega teele, S8 mastist, Negreanu juba loobus, Galfond mastist 3-5-ga tuli kaasa, ka Jones tuli kaasa mastist 10 poisiga ning Scott Seaver tõstis siis $6,800. I'm not trying to give, I think I probably just am confused. I'm not like reverse anything. Mida teeb Aaron Jones? See on siis esimene kord, kus me näeme teda reaalselt mängimas. Mees on elukutselt pokkeri õpetaja, no ta ka mängib loomulikult. Viimasel ajal tehes eelkõige seda, andes siiski ka huvilistele pokkeri koolitusi ja tunde.
ja mäng maksis ennast samuti kaasa. $22,400 on juba pangas ja floppi tuleb 7-5 ja poiss. Me näeme, et Jones on saanud top-paarile pihta, aga me näeme ka seda, et Scott Severi top-paari vastu kipub sellest väheks jääma. Lauda on tulnud ka üks ruutu, mis pisut rõõmustab ehk Jonesi ja Goffandi. Goffand on pihta saanud kõige madalamale paarile. Scott Sever ründab panustades $11,800 lauale. Phil Goffand ei usu, et Severil on parem kaart kui temal ja tuleb selle jaotusega veel kaasa. Maksab $11,800 ja teenib välja õiguse näha turnikaart, kui imet ei juhtu. Ja Jones miski üllatavaga hakkama ei saa, aga seda ei juhtu ka. Jones maksab vaid Severi panuse kinni. Turnist tuleb lauale 8. Näeme, et see annab mingisuguseid võimalusi siin Jonesile. Tal on tekkinud ka auku rea ostmise võimalus. Scott Sever enesekindlalt panustab edasi. Panus $50,100. Pank on üle 107,000 ja see on koht, kus Phil Goffand loobub. Mida teeb $100,000 mängu tulnud Aaron Jones? Ülikoolile käega löönud mees. Pokkerile näo pööranud mees. Kas ta usub praegu oma top paari? Hetkel vist nii, miks muidu ta nii pikalt mõtleks? Seitse, 5 ja 8 tõesti tal nagu üliohtlikud kaardid talle ilmselt ei tundu. Aga peab paremaks siiski loobuda. What'd you have, Scott? Scott Sever ei ütle, mis tal oli. That was a pretty big shot. You should have regulated your breathing on that one. We are famous. Professionals. First-timers. We are instinctive. We are more than meets the eye. We are poker. Oleme tagasi nautimas Big Game'i 11. koosseisu kolmandat teleõhtut, kui mängitakse 84. jaotatavat kätt ja laud koosneb ainult professionaalsetest mängijatest, sest just nimelt mõned minutid tagasi selle koosseisu Loose Cannon Bill Given Kanadast pidi end Doyle Brunsoni poolt lööduks tunnistama ja lahkus. Aaron Jones tõstab 2500 mastist S10-ga. Dolly ei mängi kaasa, ei mängi ka Scott Sever kaasa, Stradley positsioonil Joe Hatcham 9 kuningaga tahab aga flopi vähemalt ära näha. 8 kuningas ja emand. Näete, et on tekkinud Jonesil mastiost ja ka auku reatõmme. Samal ajal kõrgem paar on Joe Hatchamil. Hatcham checkis, Jones panustas 3600. Joe Hatcham maksab selle panuse 3600 kinni, et lauda tuleb äss. See ei muuda ja muudab siiski nii palju, et nüüd on pihta saanud Jones oma top paarile ässale ja juhib seda jaotust. Siin on palju variante.
Joe Hashemil seda olukorda päästa ei ole. Kuningas tooks talle rõõmu pisut. Hashem tšekkis jälle, Jones panustas 8500 ja Joe maksab talle selle kinni. Vaatame, milline leht jõuab põrandale Riverist, see on 4. See ei muuda asja. Aaron Jones on selle jaotuse võitnud, 30 400 on panga suurus. Tal on top paar, tal ei ole väga head kikerit, ta ootas masti ja ta tšekib. Wow. With some outs. I think I was never winning. A lot of slow roll talk earlier. You better not be pulling it on me. I think I was never winning the hand, even though I started off. No, you weren't winning that. I was never ever going to win this hand. Unless you move in on the river. Even if you win, you can't. What is it, Scott? God dang it, I messed it up. Even if I miss, I Even can't if I miss. miss, I can't miss. Dang it. Such a sick opportunity for it, too. It's a great opportunity for it. Ja näeme, et panku on peale 84 kätt mehed võitnud just selliste protsentidega. Kõige rohkem selgelt Phil Galfond, aga tal on ette näidata ka kõige väiksemad potid, sellised vargused, ülelöömised, kust liiga palju raha ei võideta, ainult sellega võib seletada Phil Galfondi mitte liiga head seisu. Galfond tõstis 2578-ga, Kuningas 7, Doyle Brunsonil ei ole mängukaart, väiksel pimedal Scott Seaver emanda Kuningaga mastist maksab Galfondi tõste kinni, Joe Hashem ei mängi, Daniel Negreanu Stradley positsioonil 5-8-ga samuti mitte. Scott Seaver versus Phil Galfond. Neljad ja 8. Galfond on pihta saanud top paarile, Seaver tšekib, Galfond panustab $4000. Siit on veel Scott Seaveril vara ära tulla, ta maksab selle panuse kinni, tahab ära näha vähemalt 4. tänava kaardi, see on 2, ei aita kedagi, Galfondi 8 peab endiselt, Seaver tšekib, Galfond tšekib järgi, võtab korraks tempo maha, ei kasvata panka liiga suureks, veel 1 4, see tähendab seda, et Phil Galfond on kokku saanud majakese, pisikese küll, kuid siiski majakese ja Scott Seaveril puuduvad igasugused võimalused siin olukord enda jaoks päästa. Aga just see on see koht, kus Scott Seaver teeb panuse $400. Mis panus see selline on, Scott? Selgitaksid sa palun meile? Mis panus see selline on? Galfond tahab teha kindlasti ületõstet siit, tal ei ole mingit mõtet tšekkida. Teeb ületõste 6500. Kõik, millele ta mõtles, oli see, et kui suur see ületõste peaks olema, et Seaver talle selle kinni maksaks. Seaveril ei ole mitte midagi ette näidata. Ületõste suurus pisut alla poole panga. Piisavalt suur, et välja näida puhas väärtuspanus ja nüüd näitab Seaver kaarte ja avastab, et on löödud. How much did he bet on the river? What's that? How much did he bet? He bet 400. He bet the minimum. That's a Viffer bet. Kavalalt seadis praegu selle lõksu Phil Galfond. Tehes just nimelt panuse nii suure, et see näeks välja nagu väärtuspanus ja sunniks vastase mõtlema, et äkki see oli bluff. Käsil on 89 jaotus, kokku mängitakse neid koosseisu jooksul 150. Mängime Stradley süsteemi ja Joe Hashem leiab maast poisi ja kuninga ning
tuleb sellega tõsta ka mängu, 2500 on tema tõste suurus. Negreanu ei mängi, Galfond ei mängi, Jones väiksel pimedal ei mängi, Doyle Brunson mastist 8-9, aga suurel pimedal olles juba palju raha panustanud tuleb kaasa ning kas tuleb kaasa mastist 3-6-ga Stradley positsioonilt ka Scott Seaver. Elu näitab. 2 konservatiivset mängijat, aga Scott olles juba $800 panka löönud, tahab kindlasti ära näha, mida see flop talle toob. Ehk toob midagi, mis näo rõõmsaks ajab. 20 ja kuninga toob, see teeb eelkõige tuju heaks praegu Joe Hashamil, kes on top paarile pihta saanud. 10 peab alati natukene pelgama, eriti kui kordused on laual, aga hetkel, nagu me näeme, on Scott või Joe Hashami jaoks kõik siiski väga hästi. Doyle Brunson on tšekkinud. Scott Seaver 6-3-ga, tajudes ilmselt seda, et kaarti pole, tuleb bluffida vastased jaotusest välja, panustab 5800. Ma ei näe praegu väga, et Joe Hasham siit jaotusest ära läheks. See 10 kordus muidugi on see, mis muret tekitab. Ja rumal oleks arvata, et Joe Hasham neid erinevaid stsenaariume praegu oma hall ollusest läbi ei laseks, ei absorbeeriks. Teeb ületõste 15 500, mängib julgelt, usaldab oma top paari. Doyle Brunson läks. See pole minu mäng. Jagage see maa oma vahel. Jagage see raha oma vahel. Nüüd on Scott Seaver jälle mõttekoha ees. Kui keegi üldse, siis tema teab, et tal ei ole käes midagi. Tema oli see, kes algselt bluffile välja läks. Joe Hasham tegi ainult seda, et lõi vastu. Scott Seaver ei kavatse veel järgi anda, tundub. Teeb omakorda ületõste 42 500. Teist korda järjest just kui deklareerides, pasundades seda kogu maailmale, et mul on üks 10 käes. Ja miks mitte? S10, kuningas 10 võib-olla vaevalt, S10, midagi muud, poiss 10. Mis iganes kombinatsioonide peale Joe Hasham praegu võib mõelda, ta kardab kindlasti seda 10. Joe Hasham, mida sa nüüd teed? Scott Seaver bluffib sind ilmselgemalt. Kas näeme me siin nüüd tõhist tulevärki, kus mängijad liigutavad kõik nupud sisse? I fold. Nice. Joe Hasham loobub. Yeah. Scott Seaver had the 6. He was waiting for it. Nice hand, sir. Joe Hasham kiidab Scott Seaverit, aga me teame, et see oli puhas bluff, mis selle suure panga tõi Scottile. Doyle Brunson 77,8 tuhat plussis, Scott Seaver 76,7 plussis, Aaron Jones 7,8 plussis, Joe Hasham 4,1 plussis, Negreanu 25,2 miinuses, Phil Galfond 41,2 miinuses ja Bill Given on sunnitud olnud lahkuma. Nagu Amanda Ledemann ütleb, laual on $1,2 miljonit ja kogemust 17 SOP käevõru näol. Kuidas selles koosseisus mängud edasi kujunevad, näete aga, head kallid televaatajad, juba nädala pärast, kui me sama seltskonnaga uuesti kohtume. Seniks aga edu laudades ja kohtumiseni. Hey. How you guys doing? Grinding. These guys are tough. Do you think it looks like Phil Galfond always wants to laugh? He looks like he's confused. He always looks like he's confused. Oh, who doesn't want to laugh? Laughing's fun. Laughter is the best medicine.